Assalamu alaikum warahmatullah. Yór modde uggwá Bangla news reporter hoódde, hoódde Myanmar modde ziín niki Rohingyar mutallek mamala ór, inenor mutallek Bangladecor 18wa komiti lamiyóre ki gorér, tará misil gorér, awaz der. In Bangladecor tamam midiyare zoma goríyore ki dedde, awaz dedde. Allahu Akbar, Allah pak tabarak wa taala tarar awazore ki gorouk, kobul gorouk. Yar baade boro boro neta ókkol, endilla film star ókkol, dhoóñr dhoóñr laimmé de onora video modde dekíba. Toi itará hoódde ki, Rohingyar uore ziín niki zulum askar ókkol solér, iín tuáñra bon goríbolla zeddúr fare eddúr ki goró, kucíc goró, zar zar boitta tattún ki asé, hók asé, awaz do, musolmanor uore endilla ki solédde, zulum solédde. Iín tuáñra bazu filimor modde iín star ókkol iínore lead óiye de tuáñra dekíba. Hítara foijjonto lami giyé goi. Ó Rohingya báiyain ókkol, onora ki gorór, onora ki sór? Ehónor thaimor modde ibá hoódde tuáñrar awazore tuáñra tuló, tuáñrar hókore tuáñra tuló, tuáñrar right tuáñra tuwai zo. Añára ke tuwai zainné? Nozair. Hétolla buliyóre Myanmaror ziín niki Mog bagi ókkol asé, iíne añáráre hondilla zulum gorédde, añára zahér nogorír en hoilé, itará zeddúr hoibó houk, itarar hotá loi, itarar 10 bar loi, añárar ek bar loi fuan. Buzí faijjó né? Añárattún hañdi zana foribó, ki nam, larái gorí zana foribó, beggín gorí zana foribó, kintu añára hín kessú nogorír. Zar zar boitta te ebbare noiyeni aiccé de, iín odde nizam. Te Allah pak tabarak wa taala hedayot douk, beggúnore awaz dibolla toufik douk.